ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الشريط سأتناول هذه الدوال التالية somme.c ثم الدالة اللي هي moyenne.c ثم بعد ذلك الدالة اللي هي nb.c. شنو هو الفرق بين هاد لا moyenne.c somme.c مع لا somme لا فونكسيون somme لا فونكسيون moyenne لا فونكسيون nb؟ هذه كتزاد واحد لا كونديسيون. يعني غادي نديرو هنا لا somme selon يعني sous une condition. لا سانتاكس اذا كانت على هذا الشكل. كاين لا بلاج خصنا نعطيوها لا بلاج ثم ان كريتير. alors le critère doit se trouver dans la plage puis en option somme plage s'il s'agit donc des nombres. Donc la même chose que pour la fonction moyenne ci. Et en ce qui concerne la fonction MBC, عندها فقط la plage مع le critère. يعني on cherche le critère, le nombre de fois le critère est présent dans la plage, le nombre de fois que le critère est présent dans la plage. Donc on va passer à l'exemple tout de suite, parce que ces fonctions-là, pour les utiliser correctement, il faut les utiliser dans des exemples. Alors, prenons cet exemple-là. Alors là, j'ai une liste qui comprend des notes pour un certain nombre d'élèves. Par exemple, pour Moncef, nous avons ici la note d'IL physique. Et puis, plus loin, voilà sa note de mathématiques. Et plus loin encore, vous avez Moncef بالنسبة للاجتماعيات, Moncef الفرنسية, etc. اش بغينا نديرو هنايا؟ بغينا نحسبو النقاط ديال منصف، المجموع ديال النقاط ديال منصف والمعدل النقاط ديال منصف، ثم عدد المرات فاش بان لينا منصف هنايا، يعني باش تعاود منصف سيتادير عدد النقاط ديالو تقريبا، عدد النقاط ديال منصف. الوغ بما ان هنا كاين منصف، كاين حسن، كاين فاطمه، كاين ابراهيم، كاين اوتر سميتو، غادي نحاول نجيبهم هنايا. غادي ندير اون سيليكسيون ثم غادي ندير كوبيي. هنا غادي ندير كولي بيان سور، ولكن خصني نحيد لي دوبلون. باش نحيد لي دوبلون كاين واحد الطريقه، كنمشيو لي دوني وهنا سوبريمي لي دوبلون. هنا سا فاسيليت بوكو. alors bon les doublons supprimés, continue avec la sélection, supprimer les doublons وهنا كيعطينا منصف. اوكي، اذا هنا لاحظوا شحال عندنا من سميتو، عندنا منصف، حسن، فاطمه، ابراهيم، سعاد، الثاني لاحظوا ان عندنا عاوتاني منصف مره اخرى. وبالتالي ربما هذا المنصف مكتوب بطريقه تزاد فيها اسباس ولا بحال هكذاك. اذا هنا مصطفى، علي، الهام، ربما هنا كيبان فقط منصف هو اللي تحيد. دونك غادي نمسحو، غادي نجي ندير سوبريمي. فوالا، هاد لي دوني غادي نحولهم سو فورم دو باز دو دوني، يعني غادي نحولهم لجدول. donc accueil, mettre sous forme de tableau, voilà, pour simplifier les choses. Ok, voilà, vous pouvez enlever هاد les flèches. pour les enlever اللي عنده لوفيس 2013 و 2016 راه كاين واحد البوطون هنا كنحيدوه فقط. بس سينو كنمشيو لا فوي l'accueil كنمشيو trier et filtrer وكنضغطو على filtrer وراه كتمشي ديك لا فلاش.
هذوك اللي فلاش كيمشيو. دونك دابا غادي نرجع ندير هنا الميز اون فورم باش يبان لينا سميتو. ندير هنا اوكي، ثم غادي ندير هكذا بالنسبه لونكادرومون. باردون ما كملتش، ما درتش مزيان لونكادرومون، خديت لا كولور بيان سور ولكن جو ني با ابليكي. il faut les appliquer comme ça. ثم هنا نقدر ندير فيه مثلا une couleur rien que pour faire une petite présentation. Voilà. Donc je vais centrer, etc. Donc هنا غادي نديرو la fonction somme.si. pardon هنا خصني ندير point. هنا ايضا غادي ندير la fonction moyenne.si. donc هنا غادي نديرو هكذا .si et enfin une b.si. si. Alors شنو غادي نديرو هنا on va faire la somme des notes de Monsef. donc la somme de notes. bon je peux faire pour faire la somme عادية كندير la somme des notes. كندير la somme des notes. ولكن هنا علاش بغيت la somme des notes de Monsef. donc كاين une condition هنا. je ne veux pas calculer la somme de toutes les notes, mais la somme de notes de Monsef. donc je vais écrire égal. alors somme, voilà, somme si, voilà, somme si. alors il me demande ici la plage. la plage وكاين عندنا هنا كريتير حداها. donc c'est la plage qui contient le critère. le critère هنا غادي يكون عندي منصف، يعني je vais chercher la somme des notes de منصف. donc منصف فين كاين؟ اش من لا بلاج فاش كاين؟ كاين في لا بلاج دو اسم التلميذ. بوان فيرغول عاد كنكتب لو كريتير سيتادير منصف. بوان فيرغول هنا غادي نعطي عاوتاني la somme de plage، يعني plage somme او la somme plage. c'est-à-dire غادي نعطيه فين سميتو فين اش غادي يدير. غادي يدير la somme des notes. donc je vais lui donner la plage فاش كاينه les notes. وغادي نسد لا بارونتيز غندير اونطري. فوالا هنا غادي ندير une mise en forme باش يبانو ليا سميتو. هنا غادي ندير un format personnalisé comme ça ونزيد ليه واحد الصفر هنا علاش باش يعطينا نفس donc le même nom, deux chiffres avant la virgule et deux chiffres après la virgule. donc je peux répartir la formule vers le bas. ولكن قبل ما avant de la répartir je vais voir est-ce que je dois fixer l'une des choses. non هنايا هنا بالنسبة لحسن خص تكون عندي بالنسبة لمنصف سي I8. حسن خصو تقول I9. يعني la plage doit être fixe, la plage l'autre doit être fixe. donc pas de problème. donc غادي ندير voilà. voilà donc en ce qui concerne la somme de notes. la moyenne c'est tout à fait la même chose, hein. pas de différence. غير هذه كتعطي la somme والاخرى كتعطي moyenne. c'est tout, hein. moyenne, donc moyenne si. donc la plage je vais chercher la plage qui contient le critère اللي هو منصف point virgule. وغادي نكتب je vais choisir منصف point virgule la plage somme ثم كنسد la parenthèse. voilà. voilà donc je vais répartir la formule vers le bas. en ce qui concerne NPC, c'est on écrit égal NBC. alors il me faut la plage. c'est
اسمه التلميذ point virgule le critère c'est-à-dire منصف ici ونسد la parenthèse voilà. هنا ما غاديش ندير لو فورما ديال لي نوت جو في ريبارتير ثم غادي ندير الفورما عادي بيرسوناليزي غادي ندير الفورما عادي ستوندار كوم سا ثم باش يعطيني دونك عندي 5 فوا لو منصف تعاود هنايا سيتادير 5 نوت حسن 3 فوا فاطمه 3 فوا 4 ابراهيم 4 المرات اتسيتيرا علي 4 المرات ثم الهام 3 المرات. Voilà donc en ce qui concerne les fonctions somme si, moyen si et NBC. Je vous remercie. À la prochaine vidéo, Inch'Allah.